Hag franchement, tu da la ramon, divar diz, mais songe, mais wa tibi da greste, hag l'ardic Bernès, faut que tu fonces à Morlaix, penaos, en affaire Seznec, ne kebe, digemer, gant ar justice, hag, setu, bah, mais, et d'avant troules, et gouzout kalz muior vite, ar bras deus an dud, ben en affaire, setu on est d'avel, l'hervoué ti Seznec, et penaos et traoù ar vilin et Montroules. Hag klask da gwelet gant a rez o chom tro dro, ma voyan benag, an dvez e Seznec, pe o doa an dvet, tu kous. Setu a eus gwelet tut, doa ben traoù da gonta, tut o doa be an dvet, a oa gant mi bien Seznec d'ar marse, d'ar ede o doa eiz dek vloaz d'ar marse, hag bezo meus bet tri pevar ar kontading traoù hag apez, a gontading ur bern traoù, mais Hermès deus ar micro. Setu ben vre laka ar micro d'an e fri, hop, per. Ne doa ket ron l'ar traoù a bet, hag setu me l'ar me perak, peus ket ron konta, peus kontading a oa interesant, peus kontading an an, pu gant in eus an deus Denis. Denis, Seznec, a zo an hini zo war an tudioù a zo mab bihan Guillaume Seznec. Hag d'ar marese e dek a pevar-ugent, er blavechou pevar-ugent a dek a pevar-ugent, yon eus lake bai ben gwenat e dat kous da l'arrede, diskouez ne oa ket kablus deus tra a bet hag e voa innocent. A setu yon neus gret ur berncheu, neus ur gret leor, a vel ez ae, be neus kemeret un alvokat a oa brud e kaer a oa anvet Denis Langlois, neus skrivet leor kentañ war an afar, a drestol zo bet ur film, zo bet saet d'ar marese gant Yves Boisset, ur film o konta an istor, me konta an istor gwelet deus tu Seznec, ma peus fan. Setu evel-just Andrei neus gret ur bern-reuz. Ouzhpenn, yon zo et da ginnig ileor un tammig peblec'h er France, be neus gret trizek kant prezegen un tamm partout er France. Marté lod ar anor deus gwalennion o vech bennak, hag eon, setu perak el an quasiment ur groazadeg, evit diskouez e oa dinom e oa ket kablus e dat kouz. Met an alvokat Denis Langlois noa goulennet gant a varnerien e Paris penaos advelet ar proses, hag an traoù an ten zo et bars ar c'hleuz, peogwir e c'hwezeg a pevar-ugent, e ne kebet digemeret e vije advelet ar proses. Setu evel-just un taol fall evit ar mab bihan. Met petra zo digouet, pemplañ war-lerc'h, Marie-Lise Lebranchu a oa mer Montroules, a oa kanat e Montroules, hag e oa drestol, ministre ar justice e daouvil unan, Marie-Lise Lebranchu a c'houlenn, pe gant oa droad dervez lezen, a c'houlenn vije advelet ar proses. Setu Marie-Lise Lebranchu a c'houlenn douz ar varnerien penaos velaret la cour de révision e Paris, neus goulgate advelet ar proses. Setu evel-just pa geo ministre ar justice a c'houlenn advelet ar proses, an rai neus un tammig poez, komprenarit? Setu evel-just ar mab bihan Denis, neus laket ar vekannek en dro a diont daou deiz war tout an enchou hag bet e breiz tozo ket pet gwech d'ober prezegennoù da zispleg an dud ne voe ket kablus e dat kouz. Setu nik zo e daouvil unan. Hag perak Denis Leher, se oa Yann o gwir, war-lerc'h e bet laket gantañ Denis Leher Seznec, bremañ e deud d'aver Denis Seznec war Yann. Denis Leher a oa idat a oa dimet gant unan deus merc'hed Seznec. Hag idat oa Leher hag a oa unan deus a re a oa test d'ar proses Seznec hag o tisplega e oa beo Pierre Kemener padaltout an dud a lare oa mar oa be muntret. Setu un test a bouez e oa. Setu ar fambil
penaos a oa war an tu klei hag an hini a zo gant ar seznek kouz seznek kouz zo bet kondanet da jom e kayen betek seiz a daougen, gouze deut en dro d'ar ger, hag neus galet, evel just gwelet i fambil d'ar ma hag Denis a zo barz e ziovrech. Setu bezo bet un tol fall barz ar famil leuer seznek, peguir merc'h seznek neus lazet e goaz, a zo an deuet François Leuer. Hag an dra neus gret e seiz a daougen dirak ar vugal. Ar vugal vare hag ar vamm neus laet gant un tol pistolen e goaz dirak ar vugal. Hag evel just an dra neus koet war speret Denis, hag Denis deus neus kollet ar gomz d'ar mare-se, hag pag deut en dro, ebe saet betek ar blaiz pevañ takant, pag maro seznek, ben ar fin ar seznek kouz neus kemeret ar plas, hag neus kevet plas an tad, e gwirionez, hag evit Denis ar seznek kouz a zo evel just un den a feson un den matri, hag noa c'hoant e gwenad e yavor, hag vije hag yon konta partout e oa un den chik. Voilà. Setu perag e oet ken pell Denis Leuer e barz an afer. Denis Leuer a oa ouzhpenn o labouret barz ar brejou e Paris, l'Assemblée nationale. A yon oa o labouret barz an traoù, setu e vele an deputé bemde. Hag setu yon oa deut a benn da lakat an deputé da zina an tamm paper o laret e oa daou advelet ar proses seznek. Setu an dra en oa poez, ministre ar justice a oulen advelet ar proses, ober deputé o doa sinet evit advelet ar proses, mui evel just tout an dut barz a vro amañ a oa baz o zonj e oa seznek innocent peguer en oa gret a lerioù, a filmoù, a prezegennoù e leiz war an tammse. Setu gis e oa er blavechou daou vil unan, daou vil pem, a tout. Me d'ar mare-se, evel just e oa eno heuliañ an drahe, peogwir oa komanset setu ken koulz heuliañ an traoù, hag ur c'hamar a ding a voe penaos kamar bras gant un noter deus penaos deus Pont-Abat, hag an noter se en oa kemeret ar plas penaos mab kaer seznek da l'arrede Pouliquin. Maître Pouliquin a oa noter e Pont-Abat, hag yon eus bet ur pouez bras pa d'ar proses. A heon noa lezet tamm dossier e ti an noter e Pont-Abat, hag setu baz an traoù-se e oa marté traoù da gaout. Setu on net da welet an noter, hag an noter a ziskouez din an tamm paperen e avel a rae exposé de l'affaire seznek. Voilà, gret sait gantañ, mais sait gantañ e blaiz tri warnugen, dres e miz even tri warnugen. Da l'arrede kontara penaos ar famil pag eo oa kemi koz deus kemener ne responte kemi, ne skrive kemi, ne litra, penaos ar famil neus gret an enklask da hout pe a oa deut dave per kemener a oet divarvet. Setu paperen a bouez, 6 pagen, a setu kaet an dra, meus kaet an dra evit just matri, a setu pez meus goul eo gant ar procureur e Kemper, meus goul gantañ kaout an droad da zellet deus ar paperachou kentañ deus an dossier da l'arrede ar vechketa ema seznek dirak ar polis, peta lâr d'ar polis, a vechketa eo an itron seznek a peta gont d'ar polis. Par c'hoant gwelet un douzenat paperioù, setu tout deus an dossier. Se meus goul gantañ kaout an otri da gaout an rae, hag en un doar e souezus neus laret ding, a vechket a ding vel an un den o tont da vel a hanon, hag an den neus c'hoant goude ar virion e war an afer,
a neket, figure tout derrière te d'avait la hand, alors, metteux d'avait la hand, c'est tu me serons golet en dossier, hag maro ez ding en dossier d'avelet, me brou au dor et ma innocent sezdek du stu, quoi. C'est tu veux juste un procureur, gavi drôle, on dirait, ma pesant, c'est tu mais là, pe vichy cablus peget, mais au kelawener, c'est tu, mais au classe avirion, et mon au classe que difen une homme pegil et deux antol, ou elle vaut, hein, peta gavim bart. C'est tu meus droite, c'est les deux ans dossier. Hag beteken, on a relawener ne mettant de se droite à zèle deux ans dossier. Hag juste, on met le dossier bras, à doit begret un nail, deux Andrae, et les varnes en justice, figure un dossier en orine, un dossier guir, à oued da baris, dirag à varnerien. C'est tu, mais ouais, un nail dossier et Kemper en photocop. C'est tu divar pez meus kait, un tel film, un film bihan, par minute de Arnugen, et France 3, hag l'air est content pez meus kait. Hag a pez meus kait, a zo, tammik disavel mat deus a pez a skrive ar ma bihan e barz e lerioù. Da la rede, meus kavet penaos seznek, a oa ian war l'er ar brezel ruar e pontanezen e oe kam an amerikanet. Parce kam an amerikanet oa leiz a draou, oa o toioù evel just, me oa leiz a draou. Hag bern tut o deus prenet an dra evit tos nitra, a vit gwerz ane evel just keroc'h lec'had. Ma c'hadouz, quoi, ma psan. Hag an otrou sezdek, a rae mem strag et a real, mais an otrou sezdek, yo a drape o toioù hag a verzene, me sonj, me oa pa peren, gwerz a han, Marseille, un an al Grenoble, hag un an al Kosteparez. C'était, mais là, Blaise Hugen, en otrou sezdek, a vouillé, déjà, deus an otoioù. A vouillé deus ar c'hadiak a deus tout a rese, hag enez oa ur mail evit prena, hag gwerz a otoioù, kalz keroc'h, ve just vit a pez doa prena. A padal, be oa an dra bennak a oa kuriouz e baz an afer, yo, an devez neus zo bet kaet penaos sezdek an un auto, no akuzet e ploneve porze, no akuzet un auto baz c'haou, hag an de just nebet divioù a rok e voe bet lairet kom kadiak e naonet. Naonet oa kom c'hambrazi. Setu, on dirait oa drôle war, setu ve just ar polis d'ar marisse, a zon jedion, sezdek doa trapet unan deus a re voe bet lairet, hag oa bet un eng klask, hag bon, neket peller an traoù, peogwir, bon, d'ar marisse gout d'ar brezel, oa leiz a traoù gise, tu an dut, bon, niket peller. Mais an dra zo barzh an dossier. Hag setu war l'er, pa meus gwelet tout an dossier d'avad, a tout, meus bet c'hoant ober levr. Setu meus gret levr kenta, l'affaire kemeneur sezdek, enquête sur un mystère, hag oudeze an traoù zo bet laket war penaos levr biandor. Hag barz an drae, perak meus an dveit an drae an l'affaire kemeneur sezdek, e peogwir e pen keta,